Bonjour les amis, c'est moi, Madame C, avec une nouvelle leçon de l'alphabet. Actuellement, ça c'est leçon numéro 2. Hello friends, it's Madame C and I'm back with a new alphabet lesson and this is lesson number 2. Aujourd'hui, nous allons parler à propos des sons initiales. Today we are going to talk about the beginning sounds of words en français. Ce que vous allez faire, les amis, bien écouter et répéter après Madame C. Je vais vous montrer des images, je vais dire le mot en français et je vais vous demander quelle lettre fait le son initial. So I want you to listen well and look well. I'm going to show you a picture. I'm going to say the word en français, and then I'm going to ask you which letter makes the beginning sound of that word. Est-ce que vous êtes prêts? Suivez-moi. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un ballon. Le ballon. B, B, ballon. Est-ce que c'est la lettre A, B ou C? C'est la lettre B. B pour ballon. B, B, ballon. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un dinosaure. Le dinosaure. Est-ce que c'est la lettre D, E ou F? D, dinosaure. C'est la lettre D. D pour dinosaure. D, dinosaure. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un igloo. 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 Est-ce que c'est la lettre G, la lettre H ou I? C'est la lettre I. I pour igloo. Igloo. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un kangourou. Est-ce que c'est la lettre J, K ou L? Kangourou. C'est la lettre K. K pour kangourou. Kangourou. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est une maman. Maman. Est-ce que c'est la lettre M, N, O? C'est la lettre M. M pour maman. Maman. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un robot. Robot. Est-ce que c'est P, Q ou R? C'est la lettre R. R pour robot. Robot. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un serpent. Le serpent. Est-ce que c'est S, T ou serpent? C'est la lettre S. S pour serpent. Serpent. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est un wagon. Wagon. Est-ce que c'est la lettre V, W ou X? C'est la lettre W. W pour wagon. Quelle lettre fait le son initial? Ça, c'est une zèbre. Zèbre. Est-ce que c'est Y ou Z? La bonne réponse, c'est la lettre Z. Zèbre. Zèbre. Bravo les amis, vous avez très bien fait pour leçon numéro 2. Avant de partir, je vais vous demander de chanter la chanson de l'alphabet avec moi. Well done, my friends. You did a wonderful job with game number 2. And before we leave, I just invite you to sing the alphabet song with me en français. Chantez avec Madame C.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Maintenant, je les connais, toutes les lettres de l'alphabet. Bravo les amis. Merci d'avoir joué et chanté avec Madame C. À très bientôt. À la prochaine. Bye.